allá porque siempre lo que cierra la onda ya. ¡Raúl! ¡Raúl! ¡Ya salte! ¡Hey! ¿Te golpeó feo, hijo? Hágase para acá, bien, que los van a arrastrar. No manches, me pegó bien gacho la pinche silla. Abelín fue el primero que se salió. Me gustó el traje de traje. No va, que lleva una trasera. cuando te metiste aquí. Si yo estaba sentado y pinche